Tere õhtust! Tallinna uudised alustavad ja teeme lühikese ülevaate päeva teemadest. Iga viies inimene on meil võlgades. Viimasel aastal on võlanõustajate abi palunud ka paljud investeerimispettuste ohvrid. Mingid tavased, mingid 10-15 tuhat sellised laenud, mõned. Tallinnal on oma kaitsepühak Püha Viktor, kelle taastatud kuju jõudis tagasi oma kohale Niguliste peaaltaril. Viktor oli üks õnnetumaid näiteid nendest kultuuridest. Ja nüüd on ta siis läbinud tõesti selle uuenduskuuri. Kristiine linnaosas süttis täna öösel põlema kortermaja, mis muutus mõne tunniga elamiskõlbmatuks. Inimesed kannatada ei saanud, kuid oma kodudest pidid nad praegu kõik välja kolima. Põleng sai ilmselt alguse kaminast. Tulekahju jõudis iga maja elanikuni erinevalt. Liisa oli tulekahju puhkemise ajal hoopis Viljandis. Kuidas te sellest teada saite? Sõbra käest, kes elab selles majas ja nägi seda. Missugune see olukord seal on vaja? Kõik on must ja sisse kukkunud ja täiesti elamiskõlbmatu. Liisa oli läinud juba tööle ja siis tal helistati. Ükski majaelanik ei taha tulekahjust väga pikalt kõnelda. Šokk on inimestel juhtunust siiani. Kolmanda korruse korteri kamina ja seina vahelt alguse saanud tuli, jõudis pööningu ja vahelagedeni ning päästjad nägid mitu tundi vaeva, et tulekolle kustutada. Kõik maja korterid on esialgu elamiskõlbmatud. Mitmendel korrusel see sõber? Esimene. Praegu just lagunes lagi. Ja sel moment astusime sisse kukkus alla. Meeskonnad, kes kohale jõudsid, siis avastasid, et tulekahju on päris ulatuslikult juba mööda pööningut laiali levinud. Sellest tulenevalt siis ka meil reageeris aste 4 ressurss, ehk siis see tähendab seda, et on kõige kõrgem väljasõidu aste. Kristiine linnaosa reageeris üsna kiiresti ja majast päästetud inimestele saadeti soe buss, kuni tulele piirpandi. Linnaosa abi avariielamispinna saamiseks vajas kaks peret. Olime valmis pakkuma igakülgselt abi ja hommiku jooksul selgus, et abi vajasid kaks perekonda, mõlemas kaks inimest, kes on praeguseks hetkeks paigutatud asenduspindadele. Olime valmis pakkuma ka elanikele vajadusel toitlustamist, riiete abi ja muud sellist, kuid midagi sellist hetkel praeguse seisuga vaja ei ole läinud. Sotsiaalkindlustusamet julgustab kõiki, keda täna Kotka tänaval toimunud tulekahju otseselt või kaudselt puudutab, pöörduma ohvriabi kriisitelefonile 116006, et saada tasuta ööpäevaringset psühholoogilist esmaabi. Sotsiaalministeerium kinnitas täna 5-11 aastaste laste vaktsineerimise korraldus Eestis. Laste vaktsineerimist COVID-19 vastu alustatakse detsembri teises pooles perearstide ja haiglate vaktsineerimiskabinetides. Lapsi hakatakse vaktsineerima Pfizer-BioNTech vaktsiiniga, mis sisaldab 3 korda vähem toimeainet kui täiskasvanute vaktsiin. Vaktsineerimiskuur koosneb 2 doosist, mida manustatakse Eestis immunoprofilaktika komissiooni soovitusel 6 nädalase vahega. Iga viies inimene on meil võlgades. Tallinna võlanõustajate juurde ei jõua küll kaugeltki kõik võlglased, aga abivajajaid, kellel võlakoormus üle pea kasvanud, käib nende juures väga palju. Viimasel aastal on võlanõustajate juurde tee leidnud ka paljud investeerimispettuste ohvrid. Iga viies eestlane on täna hädas võlgadega. Nii ka Evert, kel ootamatud olukorrad elus on sundinud võlgu võtma ja tagatipuks 2 kuu eest jäida ka töötuks. Mingid tavased, mingid 10-15 tuhat, sellised laenud mõned. No minu mõelest siin ei ole midagi nagu eriskummalist, see meie reaalne tänapäev nagu enamusele Eestist. Täna elab Eestis rohkem kui 87 000 inimest, kes on oma võlgadega sedavõrd hätta jäänud, et alanud on kohtutee. Keskmine end lõhkilaenanud eestlane on 42-aastane meesterahvas, kes elab Harjumaal, käib tööl ja tema keskmine brutosissetulek jääb 600 eurokanti ning kokku on tal keskmiselt 5 võlgakukil. Kallid elektriarved, üleüldine hinnatõus, jõuluostud ja ahvatlevad laenupakkumised.
kuidas ikkagi tulla toime, et see kõik võlaorjusesse ei tiriks? Headel aegadel tuleks raha natukene kõrvale panna, ehk tegelda selle säästmisega. Et see ei ütle, et muud töötas on nii väike, et ma ei saa midagi säästa. See muidugi ei vasta ju tegelikusele. Koguma on võimalik hakata hetkest, kus kohas on midagi üle jääb. Ma saan aru, et see kõik on valikute küsimus. Alternatiiv oleks see, et sa elad vanemate kodus nii kaua. Aga inimesed ei lepi ju sellega, nad tahavad ise alustada, eks ole. Ja võetakse kindel riskid ja edasi on kõik juba, kuidas ära majandud sellega. Paljude jaoks on üheks lootuseks kerkinud lisa sissetulek investeerimise näol, aga see võib anda ka vastupidist efekti. Nimelt võlanõustajate kabinetti on sel aastal tulnud rekordiliselt võlgnike, kes on just investeerimispettuse ohvriks langenud. Võtavad võlgu, investeerivad mingitele müstilistele saitidele ja siis lõpuks saavad aru, et need on petetud. Ja jäävad väga suurtesse võlgadesse. Võlgnikel tasub kiiremas korras pöörduda võlanõustaja poole. Teenus on tallinlastele tasuta ja järjekorrad nädalapikkused. Tallinna kesklinna valitsus kutsub kõiki homme kell 18 algavale adventi kontsertile Jaani kirikus, kus esinevad Mikki Angeelia Pedaja ning Uku Kübar. Ligi tund aega kestval kontsertil esitab trio nii tuntud laule oma loomingust kui ka traditsioonilisi jõulu- ja talvelaule. Jaani kiriku uksed avatakse enne kontserti kell 17.20. Sissepääs on tasuta. Kõigil külastajatel on vaja sisenemisel ette näidata COVID-tõend ja isikut tõendav dokument. Siseruumis on kohustuslik kanda ka maski. Kas te teate, kes on Tallinna linna kaitsepühak? Õige vastus on Pühak Viktor, kelle skulptuuri jõudis äsja pärast taastamistööd tagasi kodualtarile Niiguliste kirikus. Pühak Viktor ei ole nii tuntud kui teised pühakud, kuid hilis keskajal on ta olnud väga oluline Tallinna linnale. Kui Püha Nikolaus on teada tuntud pühak, kes jõuluajal meile kinke toob, siis Tallinna linna kaitsepühak Püha Viktor, keda on ohtralt kujutatud Herme Roode Niguliste peaaltaril, on üldsusele üsna tundmatu kuju. Sellel otsed tõendeid ei ole, küll aga tema arvukad kujutused skulptuuris, maalis viitavad sellele, et ta oli Tallinnas ülimalt kõrgelt austatud ja eelkõige hinnatud siis näiteks kaupmeeste, ühenduse mustpedavennaskonna poolt ja suurgildi liikmete poolt, kelle hulgast valiti ka Tallinna raad. Ühe ja kõige levinuma legendi järgi oli Püha Viktor 3. Sajandi lõpus Rooma armee ofitser Marseis, kes hukati keeldumise pärast ohverdamast Rooma jumalatele. Tema legend ja lugu kinnivõtmisest hukkamiseni on kujutatud Niguliste altarimaalingul. Tallinna kaitsepühaku taga on aga tõenäoliselt erinevad Viktorid, sest Viktori kui võite nimelisi pühakuid oli keskajal palju. Need on konkreetsed ajaloolised isikud, kes tõepoolest elasid ajal, mille ristiusk oli keelatud ja vastuvõttes ristiusu levitades seda sõnumit, on nad siis oma piltidel, legendidel ikkagi elanud sarnast elu kannatusi läbi nii nagu seda tegi Kristus. 33 mees- ja naispühakud, kes ainult pidulikemal hetkedel avaneval Herme Roode töökojas 15. sajandil valminud kappaltaril reas seisavad, on olnud kõik Tallinna jaoks austatud ja hinnatud. Need, mis on üsna tahmase ja musta olemisega, ootavad veel restaureerimist. Kaunud teenistuskojas taastatud Püha Viktori kuju saabus aga hiljuti Nigula päeval uuenenult tagasi kodukirikusse. Mis selle teose puhul on tähtis? Tähtis on see, et seal all on säilinud see vana ajalooline originaal. Polükroome ehk värvilisus. Ja seda on võimalik siis kõike niimoodi eemaldada. Loomulikult see on tohutud pikk protsess. See on asjas mõttes suurendus lubi all, tuleb seda millimeetri haaval siis puhastada. Viktor hoiab käes ka kaitsekilpi punase tausta ja valge ristiga, millest tunneme ära Tallinna vapi ehk Tanneproogi. Ometi ei ole tänaseni päriselt selge, miks just pühak Viktor on olnud Tallinnas niivõrd austatud. Homme on kõik linnakodanikud oodatud Raekoja platsil toimuvale aasta parimate sportlaste autasustamisele. Kell 17 algaval pidulikult seremoonial kuulutatakse välja Tallinna lõppeva aasta parim nais- ja meesportlane ning parim sportmängude võistkond. Võimalus on kohtuda ka kuulsate sportlastega, kes erinevatel aegadel meile olümpiakulla toonud. Tänavu korraldab Tallinn esmakordselt sportlaste tunnustusüritust välitingimustes. Ning Raekoja platsil on sellest võimalus osa saada kõigil spordisõpradel. Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia ning Eesti Interpreetide Liidu koostöös on teoks saanud üks uus ja ilus muusikafestival, mis pühendatud meie kodumaistele heliloojatele. Publikule pakutakse muusika elamusi veel selle nädala lõpuni.
meie muusikaelu kalender täienes advendi ajal uue festivaliga Eesti muusikanädal, millest loodetavasti saab kena traditsioon. Sel nädalal saab veel kolmel päeval nautida Muusika- ja Teatriakadeemia kontsertisaalis erinevatele Eesti heliloojatele pühendatud kontserte. Kõik need kontsertid näitavad ka meie kõige paremaid interpreete. Võib-olla seda peaks veel kord rõhutama, et tõesti need, kes esinevad, need ongi Eesti tippmuusik, oli hea sõna, aga tõesti väga silmapaistvad interpreetid. Festivalil astuvad üles tenorid Oliver Kuusik ja Juhan Trallap, soprana Reete Kerge, pianistid Ivari Iljas, Sten Heinoja, oboemängija Ingli Laivjärvi ja paljud teised. Kui täna õhtul kuuleb Muusikaakadeemia kontsertimajas Erkki Sven Tüüri heliloomingut, siis ees ootavad veel Heino Tambergi ja Ester Mägi muusikaõhtud, festivali avalöökantiaga Artur Lemba teostega. Kuna meie Eesti heliloojate loomingut ei mängita just väga tihti, siis uuel festivalil saab kuulata ka mitmeid väärteoseid, mis ei ole seni teenitud kõlapinda leidnud. See nüüd ongi üks võibolla mõte, miks ta kontserti sellisel ajal või neida festivali sellisel ajal teha, et inimestel oleks valikut ja võimalust sellist muusikat kuulama tulla. Et päris tavapärane jõulukontsert ju see loomulikult ei ole, siin on ju siiski väga tõsised ja sisukad teosed ja need nõuavad suurt keskendumist nii esinejatelt kui ka kuulejatelt, aga just seda, noh, ütleme siis kultuurielamust me üritame pakkuda. Ja nüüd ülevaade lähipäevade ilmast. Talve ilm on jõuliselt kanda kinnitanud. Eeloleval ööl on muutliku pilvisusega ilm, võib sadada kerget lund. Puhub muutliku suunaga tuul 1-5 meetrit sekundis, õhutemperatuur on -15 to -17 kraadi. Homme päeval muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub nõrk tuul, õhutemperatuur on -10 to -12 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur -16 to -19 kraadi. Neljapäeva päeval muutliku pilvisusega sajuta ilm, võib olla pinnatuisku. Õhutemperatuur on -11 to -13 kraadi. Reede öösel on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur -13 to -14 kraadi. Reede päeval pilves ilm, õhutemperatuur -8 to -10 kraadi. Tallinna uudised täna lõpetavad. Ootame teid taas homme, ikka algusega kell 18.45. Ilusat õhtut!